Ako yo ganjia lo si Sap ko. Den suruah sabik sado, nan sabagian iko yo disabik. Nan iko ditingga nah. Padahal sawah tu samo tumpak eh. Samo-samo tanam, ndak ka mungkin lo dak samo masak. Eh, alah. Bangkik buransang den caliak paja. Ka den cari urang, urang dak ado namuah. Ngar, Mak? Ndak mangaroti den caliak si Sap. Awak lah picayo ka inyo. Ndak usah-usah nak inyo lai. Ah, nan padi awak ditingga nah. Den nak dimancik padi, Mak, nak. Iko lai rancak ampang nang dah. Iyo. Sawah awak iyo banyak urang mancik, Mak. Ah, itulah, Miang. Alun nang deh. Aden mah sawah den padang dak ado ciok lah nang koneng mancik dah. Mah tolok deh mah makan padi den. Ah, ado ubek ciek. Au ubek dah, Mak. Murahnyo dang. Ang ambiak dama. Dama ko tigo buah. Ang datang tiok suduik. Ndak ka dimakan dek mancik tu. Dama tu iyo nak dimakan dek mancik, Mak. Nan iyo je lah, Mak, dek. Amak jan sombong je jadi urang. Sipak takabua tu bongi Tuhan biko, Mak. Diampai sawah Amak jo mancik ko, sabonta dek Tuhan je kan agiah. Den antam angkeng ko lai ko, ah. Batanyo ka urang, diagiah urang jalan ka kalua, awak lo nan diaja pulo. Kenek ang baru. Ndak jan batanyo ka urang. Padang, bukti ado sawah den ndak ado digigik dek mancik. Dek elok sombong je lo, Mak. Biaso, Mak, rubin, Mak. Eh, barangkek nak den bayang ko. Dari ma ang? Pulang kuliah, Betek. Hah? Kuliah? Ndak baun tunjuak den caliak ang kuliah dah. Aden yang ota lo lai. Alun tuang dek awak mato ota Betek lo. Mangalo Betek ka ota, ndak cayo Betek, ko buku ko, ha. Caliak dek Betek isi, ha. Ha, ko buku ko Betek, ha. Ha. Ha, kamus. Deh, men. Iduik lah susah, kuliah lo nan ka aja. Lai ka tambah payah apak mambiayai ko. Yakin den. Kok putuih di tangah jalan puluang bisuak. Rancak ka sawah lai mah aku ah. Ado padi nan ka disabik. Dapek ang pitih balanjo. Tabantu juo abak ang. Baa dek podi bonang muncuang, Pak Etek. Lai tau awak kalau awak bansaik, Pak Etek. Tapi ndak paralu Pak Etek ino awak taruih doh. Jak dari dulu lai. Maino kaluarga kami jo karajo Pak Etek. Kok kuliah awak, kan indak, ndak manyusahan Pak Etek doh. Pak Etek kayo, tapi roto bagian apak awak nan Pak Etek ambiak. Ah, jan mangecek ang. Ado bukti kalau arato nan den tu punyo apak ang? Eh, miang. Aden dek ibo jo apak ang mangkonyo den kecekan. Kok ndak maneng-aneng gang, lah den banamanang ka dalam panjaro. Lai jaleh dek ang, den manuduah-nuduah den nan tanpa bukti. Kok iyo ibo, bantu dunsanak tu. Ndak dipasompik dan diino doh. Kok indak? Nan pisang nan batobang, nan batang joriang bagi racun, nan anak congke bagambai, longkok nan petek, apon dari kami. Basantiang ang. Sajak kuliah, lah lapeh-lapeh muncuang ka den. Yo emosi den kasudahan ang ko. Ndak petek sorang nan bisa emosi doh. Ingek petek, badan nan ka gaek, roda ndak salalu di ateh doh. Hukum Tuhan balaku. Apo? Hukum Tuhan kecek ang? Bantuak urang basalah bana den dek ang. Kok indak mangaku salah? Indak malah. Tapi kok iyo kami di pihak nan salah, ambo rela dapek hukuman. Tapi, kok Pak Etek nan salah, Pak Etek nan dapek jatah. Seandainyo iyo, ado hak kami nan Pak Etek ambiak, ambo indak akan pernah rila. Lah baulang kali Pak Etek manghino kami bansaik. Jan sangko Pak Etek ndak bisa lo bansaik. Kok tajadi nan ndak elok manimpo Pak Etek, itu adolah karano ulah dan muncuang Pak Etek surang. Kurang aja ang, basilantiangan ang ka den. Yo lokek tangan ang ko lai. Sabalah, Mak. Waang jo lai. Tangan taruih jo. Dak elok mode tu bana doh. Ko anak jo tibo mah. Jan soto-soto dong urusan den. Dak soto-soto ndak nah. Mo pulang, Mak. Ah, jadi, Mai, sasuai dengan apo nan lah Uda kecekan tadi malam, Ya. Katiko Uda ka danga apak, ndak usahlah dilawan jo inyo. Apo pun keceknyo tu, ha, diam jo, jawek jo elok-elok. Yo, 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 yo. Pai lai. Yo, urang kalau urang model tu dulu dilawan, awak ka tambah gilo deh. Aden ragu lo den, tayu lai waras inyo antah indak deh. Ka sinyak madok, ka siten madok. Ai nyak bongi, siten bongi. Kok dietong-etong urang kampuang ndak bara urang kampuang nan ndak bamasalah inyo. Lah rato masalah ka jo urang kampuang sado. Tu pandai nan nyo, Pak Etek, model awak pulang kuliah antah kok dicari juo masalah baru kan? Yo kan itulah. Jadi bitu jo. Awak ndak usah mambaleh. Karano tanpa dibaleh pun, tanpa didoakan pun, inyo ka dapek jatah jo dari Allah bisuak inyo. Ya. Samo-samo kito caliak nanti. Ya, betul. Kezaliman akan dapek balasan. Apo nan kito tanam, itu nan kito tuai. Ah, langang juo kampuang Ampang, ya. Ado bau urang doh. Tapi rancak juo suasana macam iko. Tanang. Jauah dari hiruk pikuk. Astagfirullahaladzim. Ko pasti ado sasuatu nan ndak elok. Oi, Balang Sati, waang pai ka tampek si Godan kini ko juo. Tanang, tanang, tanang. Aden tahu. Pasti ado urang nan manyuruah. Dan aden tahu bahwa waang bukan harimau sabananyo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Baliaklah kapado siapo nan manyuruah waang. Aden tahu, waang adolah jin yang manyerupai harimau. Dan pernah ganggu ambo. Baiklah, antaro kito indak ado urusan. Baliaklah ka alam engkau, atau baliaklah kapado urang nan manyuruah engkau. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah, la haula wala quwwata. Eh, lah abih arato den. Lah tapanggang. Aleh. Bah, kaka leh, wah. Nih. Sonta tandenyo. Lah dek api ge. Abih sodo. Abih. Ndak tolok dek den maningga. Ndak tolok dek den lai, abih sodo dek Tuhan eh. Di ma den ka tingga lai ko? Abih sodo. Anak bini lah lari. Awak lah bansaik. Surek tanah. Surek warisan. Ma nyo? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kaba, Bang? Alhamdulillah. Ah, kaba Tajib kamari. Ambo mancari urang kamari, mah. Iyo, aro. Katiko rumah Wan Jama tapanggang malam tadi tu, ah, ambo kan soto lo pai mamadaman api jo kawan tu. Katiko ambo ka lebuik mangaluan barang-barang, ado nan sobok dek ambo, Wan, ado karote lah kuniang itu, ah. Tu ambo coliak karote tu dak, kiro namo Wan di dalam tu. Ko nyo, Wan, ah, cubo Wan baco. Astagfirullahalazim. Masya Allah. Ruponyo batua juo kecek urang tuo dulu. Iyo malah si Jamal mamasukan surek. Lah nyo ambiak jatah kami. Ya Allah. Iyo malah ado jatah kami kiro, ya. Dituka dek si Jamal ateh namo inyo. Lah bapuluah taun lah godang lo si Ramaik, ah. Baru dapek den surek ko dulu, Jeb. Ya Allah, ampunilah ati ambo. Insafkanlah nyo, ya Allah. Agiahlah hidayah. Astagfirullah. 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 Action. Au, beda, Mak. Bia nak gigi mancik sawah. Sawah mah gigi mancik.